Bir uçak kazasında en güvenli koltuk hangisidir? Geçmiş kazalara bakıldığında ilginç bir sonuç var. Uçağın arka 1/3 kısmında oturan yolcuların hayatta kalma oranı biraz daha yüksek. Özellikle arka bölümdeki orta koltuklar. Peki neden? Çoğu kazada ön kısım daha fazla darbe alıyor. Kanatlarda yakıt var, arka bölüm daha az hasar görüyor. Ama hayatta kalmak sadece konumla alakalı değil, çıkışa 5 sıra mesafede oturmak tahliye şansını ciddi şekilde arttırır. Birçok ölüm çarpmadan değil, dumandan ve geç tahliyeden olur. Ama şunu da unutmayın ki Zaten %90 gebereceğiz yani.